Ainsi donc, mes efforts n'ont point brisé tes chaînes, ni soulagé ton cœur de ses injustes peines. Ce n'était pas assez de tant de maux soufferts, et mes yeux te voient de ces ombrages verts, dont je t'ai vu tantôt t'éprendre, te déprendre. Te vois, dis-je, chargé, comme entre ciel et cendre, des enchevêtrements de feuilles et de fer, descendre les chemins qui mènent aux enfers, descendre feuille à feuille et par paliers de cendre, hélas, autour de toi ton propre sang répandre. Vois, reine, vois aussi se teindre de ton sang les ronces des chemins que ton amour descend. Les branches, les bois morts meurtrissent tes épaules. Ô branches, ô bois morts, ô ruisseaux blancs des saules, ô ronces t'empêchant l'accès à ces rochers, ce sont cruellement tes membres écorchés. Ah! Quel plus pressant soin prendrais-je de moi-même, quand n'en prend point de soi le seul être que j'aime, quand il n'épargne point lui-même sa beauté. Rien, reine, ne t'oblige à tant de cruauté, rien. Songe qu'en tout lieu je prétendais te suivre, qu'avec toi, près de toi, tout au souci de vivre, tu n'avais qu'à m'instruire en cet art de chasser, j'eusse appris sans faillir, sans jamais me lasser, j'eusse mis pour apprendre une ardeur sans égale. Artémise en moi-même eût trouvé sa rivale, Adonis, Aphrodite. Oublions ce dessein. Tu m'offrais un asile, un refuge en ton sein, mais tu vois une fleur que la vie a quittée, et de quel soin n'est-elle et ne suis-je agité? Branches et bois tombés, feuillages faux miroirs, dont ayant cru noyer mes songes les plus noirs, les nymphes désormais se tiennent éloignées. Joie, tombent de leurs mains fleurs, feuilles par poignées, fleurs, feuilles, dont leur Dieu devait orner mon front, et dont tu vois enfin combien peu renaîtront. Quitte ces sombres bords, ton cœur blessé se ferme, quitte ces tristes lieux. Le jour touche à son terme, et nous ne pouvons guère, épris des mêmes ors, que pleure sans un mot cet arbre dont je sors, plus guère apercevoir que l'ombre de nos larmes.